Чурапчытааҕы государственнай физкультура уонна спорт института быйылгы юбилейдаах 25-ис үөрэх дьылын түмүктүүр итиэннэ самаан сайыны көрсөр үтүө үгэскэ кубулуйбут ыһыаҕар бука бары үлэһиттэр, устудьуоннар сахалыы таҥнан-симэнэн Маҕаайы алааһыгар муһуннулар. Үрүҥ туннах ыһыах көҥүл тустууга СССР спордун маастара, спорт бэтэрээнэ Семен Семенович Морфунов алгыһынан саҕаланна. Бу кэннэ ыһыах үөрүүлээх чааһыгар улуус баһылыга Степан Саргыдаев, улуус депутаттарын сэбиэтин председателэ Яков Оконешников, Чурапчы нэһилиэгин баһылыга Владимир Сивцев, онтон да атын ыҥырыылаах ыалдьыттар эҕэрдэ тылларын эттилэр, махтал суруктары, наҕараадалары туттардылар. Институт ректора Иннокентий Готовцев сыл бэлиэ түгэннэрин, үрдүк ситиһиилэрин билиһиннэрдэ, бастыҥ үлэһиттэри, студеннары чиэстээтилэр. Оһуохайы, көрү-нары көҕүлүттэн туттулар. Быйыл бу ыһыахпыт Улуу Кыайыы 80 сылыгар ананар уонна Чурапчы улууһун 95 төрүттэммитэ 95 сылыгар. Оннуттан биһиги Чурапчы государственнай института Улуу Кыайыы 80 сылыгар ыытыллыбыт параакка активнайдык кытынныбыт. Онтон бу ыытыллар субуотунньуктарга, мероприятиеларга көҕүрдүүгэ үрдү активнайдык кыттабыт. Онтон дьэ бүгүн бу ыһыахпытыгар биһиги сыллааҕы түмүкпүтүн таһаарабыт. Ол курдук үөрэх качествота үрдээһинигэр, успуорка, наукаҕа туох ситиһиилээхпитин дьэ бүгүн ситиспит оҕолорбутун, преподавателлэрбитин эҕэрдэлээтибит. Ол курдук оттон бу соторутааҕыта буолбут Россия үрдүк үөрэхтэрин ортолоругар ыытыллыбыт фестивальга биһи студеннарбыт үрдүк тахсыылаахтык, таһаарыылаахтык күрэхтэһэн кэллилэр. Ол курдук эстафетаҕа ГТО нуорматын туттарыыга уонна онтон уунан харбааһыҥҥа плаванияҕа сөҕүмэр ситиһиини ылан кэллибит. Биһиги студеннарбыт, бу эдэр студеннарбыт Россия үрдүк үөрэхтэрин кыһаларын иккардыгар бастакы миэстэни ыллылар. Онон ыалдьыттыы кэлбит Беларусь эрэ хамаандатыгар кыаттардыбыт. Биир хөкүндэнэн Онон онтон бу инникитин Чурапчы государственнай институтугар бассейн тутуутугар диэн биһиги улууспут баһылыгын Степан Анатольевич Саргыдаевы кытта сүбэлэстибит. Бу проект инники былааҥҥа баар этэ. Степан Анатольевич проегын оҥорон бу холбооммут республика министиэристибэтин правительствотын кытта уонна Россия министиэристибэтин кытта тэҥҥэ тутарга бу былааҥҥа баар. Бу Чурапчы государственнай института инники сайдыыта 30-35 сылларга дылы торума оҥоһуллуохтаах. Онно инники былааммытыгар биһиэхэ тутууларбыт, перестройдарбыт уонна Дмитрий Петрович Коркин оскуолатын успуорт зала уонна кини ыччаттарыгар общежитие тутуллара күүтүллэр. Онон инники улахан былааннар иннибитигэр тураллар. Ону барытын 30 сыл бу 30 сылга уонна 35 сылга биһиги былааҥҥа киллэрэммит улахан программа оҥоруохтаахпыт. Үбүлээһиммит барыта ити программанан барыахтаах барыта. Онон мин бүгүн түгэнинэн туһанаммын биһиги өр сылларга үлэлээбит ветераннарбытын, биһиги наар көмөлөөх правительствобытын, Ил Дархаммытын Айсен Сергеевичка барха махтал тылларын бу институт сайдарыгар көмөлөрүн иһин этиэхпин баҕарабын. Бу самаан сайыммыт ыһыаҕын биһиги алгысчыппыт Сэмэн Сэмэнэбис түһэрэн хаҕалаата. Оннуттан дьэ кини эппит алгыһа олоххо киирдин диэн биһи баҕа санаабытын этэбит. Бу алгыһынан сиэрдэтэн Чурапчы государственнай института үөрэҕэ, үлэтэ, науката тахса турдун диэн баҕа санаабын этиэхпин баҕарабын. Монголияҕа куораттан кэлбиппит. Онно туохтан аара суолтан хараас буолбут. Бурятияҕа тустан бараммыт. Байкал Open күрэхтэһии кэннэ Монголияҕа баран кэлбиппит. Үһүө буолан. Прокопий Николаевич Дьайзыта. Кимнээх буолан бараһыртый? Ильинов Манчары уонна Явловский Егор буолар. Дьэрэ хайта туһунугут? Оттон уолаттарбыт тустаахтаабыттары үчүгүйдүк үчүгэй түсүнү көрдөрбүттэрэ, онтугун хотторбуттара. Онно хаатар биир хака миэстэлэйэхтээх диэммин халсыбап киисэммин бастаан турабын. С 20 по 24 мая 2025 года в городе Волгоград прошел 28-й фестиваль, посвященный 80-летию Великой Отечественной войны, где наша команда приняла очень успешное участие. Команда пловцов в эстафетном плавании 4 по 50 вольным стилем заняла второе место, уступив команде Белоруссии. Из, 14, из 15 вузов мы стали вторыми. Из 14 вузов России одержали победу, став чемпионами России в студенческом плавании. Мин бааһанаамыттан бу Институппут өссө үүнэн-сайдан баран иһэн наада. Туох биллэн туран үрдүк үөрэх кыһата кини материальнай базата улахан тулуктаах. Биһиги инникитин бу улахан лаборатория тутаары сылдьабыт. Онтукабытын тутан уонна бассейн тутуллара буоллар уонна оттон өссө материальнай база кэҥээн уонна общежитие өссө даҕаны элбээн кыттааччы, сылдьааччы улаатан иһиэ диэн баалаахпын. Уонна оттон Международная академия тэрийиэхпит диэн Акимов Александр Көстөгүнэбис бу институкка тэрийин диэн бэйэтин этиитигэр киллэрэн турар. Онон бу академия Международнай федерация өйөөһүнүнэн тэриллиэҕэ диэн эрэнэбин. Бу күн Боотурдар оонньуулар диэн устудьуоннарга ыытыллар многоборьеҕа барыта сэттэ көрүҥүнэн кэтэһиилээх күрэх буолла. Манна сэттэ уол кыттыыны ылла. Бастакы күн Боотур Уус стадиоҥҥа үс төгүл үс тутум эргиир ох саа күрэҕэ ыытыллыбыт. Иккис күнэ бу Маҕаайа алааһыгар ыһыах түһүлгэтигэр үгүс көрөөччүнү, ыалдьааччыны түмэн бэрт тыҥааһыннаахтык барда. Мас тардыһыытыгар Мохсоҕол хамаандаттан Игорь Протопопов эрэллээхтик бастаата. Иккис миэстэҕэ Алексей Кириллин, үһүскэ Руслан Слепцов таҕыстылар. Студеннар кыдыллар бу Боотур оонньуулара үрдүк ааһан иһэр. Быйыл иккис төгүлүн ытыллар. Былырыын бастакытын бэрэбиэркэлээһин курдукка 17 участок кыттыбыта. Быйыл буллаҕына эһэттэ. Ото быйылгы уратыта диэн институт иһинэн студеннар күрэхтэһиилэрэ баар, спартианские игры. Ол иһинэн ыытыллар буолан бу командаларын арахсан кытталлар, биэс команда. Ол, ол иһин эттэ участник кыттар буоллубут. Бэрин көрүҥнэри кытталлар. Онтон чугас соҕус көрүҥнэригэр результаттар үрдүк. Онтон хас биирдии маннык многоборецтарга туох буолар буоллаайы. Ол хас көрүҥ аайы иһиллиир күүстээх, бэйэтин көрүҥэр күүстээх баар ордук курдук. Оннук буллаҕына кинилэргэ результат тупсара өссө ордук буолар. Хапсаҕайга Николай Михайлов бастакы миэстэни ылла. Иккис миэстэни Сергей Алехин, үсүһү эмиэ Руслан Слепцов ылла. Бу иннинээҕи күҥҥэ Николай Михайлов оҕунан ыытыыга бастакы, үс төгүл үскэ иккис, тутумҥа үһүс миэстэни ылан лиидэрдээн испитэ. Аны 400 миэтэрэҕэ сүүрүү буолла. Манна Руслан Слепцов тэҥнээҕин булбата. Алехин бастыҥы иһэр курдук. Виталий Алеха! Руслан Слепцов таҕыста бастыҥы. Финиш! Руслан Слепцов! Алехин! Смена! Так, это кэлдибит, уоттар олох үскэтик хүлэн кэлбилэр. Аны бүтэһик түһүмэх 75 кило ыйааһыннаах таас көтөҕүлтэ. Манна эмиэ Мэҥэ Хаҥалас иккис Наахара нэһилиэгиттэн төрүттээх Руслан Слепцов күлүмэх күүстээҕин көрдөрдө уонна уопсай түмүккэ муҥутуур кыайыылаах үрдүк аатын ылла. Уолаттар бэйэлэрин тустарынан көрөөччүлэргэ кылгастык сырдаттылар, күрэххэ хайдах кыттыбыттарын, санааларын үллэһиннилэр. Амма улууһун Абаҕа нэһилиэктэн сылдьабын. Чевкис хүббэк киһилаахха киирбитим. Ана мас рестлингэ киирэн баран дьарыктаммытым. Билин үһүс курспун уор ыспы. Ох саабар бастакы күҥҥэ табыллыбата. Бэлэмнэнии хоп буолан бу хапсаайга бэлэмнэмэтэхпин. Онно үс төгүл үскэ үчүгдүк хайыхпын наада. Чоо бэт буолар. Онно маспын чокка үчүгэй дьарыктаннахпа үчүгэй буолуо иһин. Ньурба улуута дьон Чаппандаттан төрүттээхпин, ону туох хатыыга улааппытым. Билигин многоборьенан дьарыктанам национально. Денис Заволскайга дьарыктана дьон. Бүгүн көрдөрүүм үчүгэй диэхпин баарам. Тааска ньаҕайдаһыахтаа да ону халтырытан кэбис. Чиркискэ мен бэһис сылбын үөрэнэ дьон. Үс сыл уорга орто үөрэх үөрэммитим. Оны билин үрдэтинэ дьон. Үчүгэй баа үөрэх туох. Барта чугас, общага чугас, манеж чугас, үөрэнэр эрин чугас. Туохтар соблазннар иин туохтоһоох. Үлэһин дьартынар, үөрэнэр фанат буоллаххына условия барта олох үчүгэй дьаһаныгын. Общага табыччаҥа душ иин барта баар. Результаттарым үчүгэйдэр. Сөбүлээтим. Үчүгэйдик ааста этэҥҥэ. Травмата үчүгэй уопсайынан. Бэйэм национальный многоборьенан дьарыктанабын. Бу күрэххэ хаамай ыарырҕаппытым ох буолла. Онно эрэ ылбатым грамота. Атыттарга уже бастакы икки үсү сиин бааллар. Хаамай үчүгэйим хүрүү буолла. Оны ыстаныы. Хүрүүгэ онтон айылҕа биэрбит туу хайдах туу уруккута иник хатаммыт сүүрүү. Атах сүүрэргин сөбүлүүгүн дии. Сүүрэрбин олус сөбүлүүм. Ото бу 400 метр диэн ыарахан дииллэр дии. 400 метр атыттарга ыарахана буолан мен наһаа хайааппын, ыарырҕаппаппын. Наоборот хайда эрэ сөбүлүү-өбүлүү сүүрэр. Үөрэ-көтө сүүрэр. Бу көрүҥнэр классическай көрүҥнэр бу билиҥҥи кэмҥэ бу многоборье федерациятыгар уже бигэргэммит көрүҥнэр. Дыгын оонньуута атын да многоборьелар чемпионат республика даҕаны барыта бу көрүҥнэринэн барар. Очередноһан эрэ хамнатан биэриэхтэрин. Биһиги очередноһан кытта хамнаппыппыт. Иккис көрүҥ иккис күҥҥэ арый зрелищный онно туох көрүҥнэр хаалларбыппыт. Ол иһин бүгүн ити хапсаҕай мас сүрүү таас буолла. Онтон бэһэҥи тоҕо более бэйдиттэн тутулуктаах көрүҥнэр бэһэ ыыппыппыт. Эп онно ити таастарын иһин биһин, например, чэпчэтэммит эдэр хаҕалааччы уолаттар кыра уолаттар иһин бааллар дии ол иһин хэттэн бес киллээх таастар ылбыппыт. Ол иһин үчүгэй. Бу курдук Чурапчытааҕы государственнай физкультура уонна спорт институтун ыһыаҕа бэрт үрдүк таһымнаахтык, сэргэхтик буолан ааста. Ыһыах ыалдьыттара, институт үлэһиттэрэ, устудьуоннар самаан сайыны уруйдуу көрсөн, күөх сирэмҥэ оонньоон-көрүлээн, дууһалыын сынньанан, үөрэн-көтөн тарҕастылар.